Gaengluan 4 pin zaeng rui na saloumei tuang lat ta. Mei kum sa e, kahiang duimei ni, kahiang duimei nunc hei action oriented sw e tu e. Samei thu taanv khou sw sw e tu e, smart sw e tu e. Kalam thu i lemei lungthu hei na twna tei. Head and heart is close by twna ni. Kummei pi rui khat pat lungthu rui e ta tat pat gay twna ni. Kum ni kummei kummei tu e. Mi tuang na ti sa khou pi nunc hei meic khang kummei thiak makmei ta ni tu sengmei twmei thu. Kumna saloumei tuang nai. Hei tu kummei na, Immaculate Conception Catholic Church, Gadailong, Tamenglong hei ni Ravguangc lev na diangna bammei ta kum sak pat e samei thu, church bam hei ni singgut kawmei tuan khou, tingpuk, tingkauh kan, tingkauh kai tu ni namei bam ding cho. Kum tina Ravguangc tuang suaihiam khatni Ravguangc khou namei bam bam tuang e. Luak hei ni kumna simei na. Kumna bam kan the twna laalou the. Kumna san gay daihmei the. Kumna la nunc aniu pak khou tei ai sa bam tuang e. Building khou thu baihmei kumna, pakka building ram ning e church hei. Tiki kabam hei gayliangmei khat the. Mei asat na kai lak e. Samei thu puan dui gaymei nai the, kabam gay the. Ni, singput kau. Jisu Khrista kalum ni khou singput kau khou tan kalum ding cho. Kalummei bam khang, gayliangmei bam the. Kum laalou the, kumna mi tuang church bammei members guay hei san gaymei the. Ravguangc rui na zian buloumei the. Ravguangc daeng khou ana, aniu guang suang anamei na bammei the. Suaihiam ni phang bu baihmei na bammei the. Kum pi zaeng khou rui na, taw meic rav bam sini, church tuang building gaymei bam sini, Ravguangc rui na zianloumei lungc khou, khatni chwn chamna chamna tiipat thayna bam guang khou, mi tuang church, mi tuang phuamling hei guang nimei tuang kaganv khou dai khit khena gay khit khemei tuang phuamling sw puni the twmei ta kumna aniu lungc gaymei tuang sak patmei salou ni tuang the. Kumna taw thu mi tuang 2-day re-evangelization outreach program twmei hei kumna luai the twna sa nuh the. Kumna luai keyna bammei kaganv khou Ruangmei Catholic Dinphuam Assam Manipur Nagaland biak thangc rui na Information Secretary the ai hei thay sini. Kana aniu mi tuang phuam biak thangc rui na Immaculate Conception Church Gadailong ta thuanc ku the na salou ni ta kumna guang ding bammei tuang the. Thuanc ku the twmei lam tu tabui cho tw tei, taanv tinmei azuh galouna, ani baihmei tuang azuh galouna, mi tuang tingmei kanei hei aniu rui na guang lana thay mak sini, aniu khou tina thayloumei, aniu khou laatowloumei guangna dinclou ni twna salou tina, church tuang catechist, secretary, leaders, khatni puipu swmei, thiammei daihmei kaguay rui na kaganv tinmei zuh tei galouna mi tuang church khou guanglouna mi tuang outreach program ti hei tii nthuiloumei khang thuanc ku the na kumna RCD biak thangc rui na salou ni ta ding bammei tuang the. Thuanc ku sam ni the. Kumna Ravguangc rui na zaylouna mi tuang church bammei members guay rui na changkuamloumei paan rui na aniu RCD rui na madanmei, aniu rui na plus na guangmei tei thuina tat key the twmei tei kum salou ni tuang the. Kumna meic guayna hu khou Ravguangc tei ni thuanc ku the, meic guayna ni thuanc ku the twmei salou ni tuang the. Kumna guay, guay khou tat lana ni English khou sa tei chewing the cud twna ni, chewing the cud twna. Guay ni kumna phuiriau mei khan kumna tu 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 katuang ma tu padik ura, tingzin keyna zing keyna kai guangna bam kha, zip key lana ni, zip na ni ding ni tha kha, tu guloumei guay ta tingsi mei mei ni thu lapat ta lana ni, khai suina, tu suina, tu piat suina ni, bung thangc kumna duk key dat ni twna ni. Hei tu kummei na mi tuang zaeng nai nai lungc khou ranv si kan e. Khat rui guangna church history, khat rui guangna sacrament, khat rui guangna tabui tabui, kumna guangna sa padikloumei tei aniu rui na salou nimei thu, chulou kamei guay tei laalouna, kai ta dat lana khatni guang nimei tuang kaganv khou mi guay tei ning han dat lana, matat dat lana, digest sw suilou o, gyan ta suilou o, thei suina thaylou o tw kumna aniu salou ni tuang the. Kumna kaganv ni laa seng bammei ti cha, mi pin, cha mak pi zaeng khou rui na baihmei tuang se takei nimei luan ni kumna nai bam kum the. Kum zaeng khou kaluai dana RCD, AMN bam biak thangc ruina aniu Galailong Church ta thuanc ku the. Kumna mi tuang camp tuang thay ni thei suina theimei sw kandiu tho. Namei tuang church hei neih khat neih khat khou ruina meic sing gay pat lana kaseng kadai gay lana patmei church sw kandiu tho twna salou ni tuang the. Kumna secretary hei ni smart swna pen ni sinna guay, guitar sinna guay, microphone sinna guay twmei ni nai the. Khwang hiu na guay, music director, music, song star tei ni sana the, madam hei ni na khat music camp khou pum nai khou tei maansei ganv tamruh dau bam khou tei gaymei sin karana ni guangmei, ntumei ni, kum tina guang rey nunc a, ai tabui khou zip ni the. Song star kazat ni thay mak khe. Lungning peyna gut e, music ta peyna nzianmei the tuang zauclou e. Kumna hei kummei naimei hei church tuang lan the ni. Kumna kaniwmei paan khou ruina, ani baihbaihmei paan khou ruina church hei ni kumna khat na khou, sasuanmei khou, lu khou, lat khou, sasuan suina ni guang kung the twmei tu kum salou ni the. Meic guayna ta RCD biak thangc ruina, biak thangc ruina thuanc kumei le kazauhna mi khou rui kum ngalou kan the, thuanc ku the.